Abo to bo to hothat te phaikha miya mobile kol kao hinwi nogo rang 150 taka sanwi twi twi kumano ni. Abo na hinwi phaikha kheno chwng boro dolong no thukna hinwi tongkha tei ko hwnkhe tini phung ainwi iko ang khetro bo guri twi kheno khobor mankha ta hai gotna wngkha hinwi. Nono sabo sahor kasa? Mobile o nugo. Oh, mobile nugo na? Nini chwrai khe khorok bwswk tongmani? Khoroknwi. Khoroknwi, om da okra? Abo kusu. Om kusu da? Oh. Je Pohor Debbarma bo tamo khai tongmani? Rubber rok bai tongkha nogo. O je ta bike ni sabni o borok. Nok ni no. Bike nokni da? Pohor ni anuman omor rok bwswk wngkha na? Iko 18 ni kisa borok. O running no tongkha kisa. Bike khe bini nijini ya na? Bini dara no pairwmani. Para kho borok bini? Latiasora ko Kalicharan para. Kalicharan para na? Nini bumung khe? Ani bumung Khirot Debbarma. Nwng Pohorni bini babu?